Ces muab cov no los rub, rau lub tsheb no rub. Zos tas, tsis tsis tau qhov pem no ces tho lub pem no los rub lawm. Tauj khaum hnyav puv nkaus saum no na ces tho lub pem los rub. Tsis nto ces tho tsheb tav los rub lawm. Tsis nto qhov pem no, tsheb tav los rub. Yog coj lub pem rub na. Coj lub pem rub xwb. Tej lub pem muaj zog yog coj lub pem rub. Tsis leej, twb mus tsis tau yog tsis leej li. Tsis tau, nplua dhau mus tsis laib. Ub, nplua tas li, xa lub pem no muaj npauj xwb. Ub, nplua tas tas, pem yog rub xwb. Xa lub pem npauj npauj xwb. Nplua tas tas li. Twb yog qhuav, twb qhuav twb tuaj tsis laib, tseem los no ces haj yam tuaj tsis laib. Tej saum no loj kawg, tseem loj kawg tej no, hav tsawb ntau kawg thiab. No ces hav mos txhov mos tiag tiag, lub xiab. Tej roob hav no tob tiag, tej roob no siab tiag tiag. Zoov loj loj xwb. No xav no kaum haib tiag tiag. No nyob rau sab pem Nab Xais, Nab Xais na, Nab Xais no, sawv tuaj kub pem no, nws cov nplaum yom. Tsev no sawv daws tuaj xam phaj thab os, sawv daws tuaj muab qhob mus, khawb au li os. Tsis ntev muab khawb tas li ua yom. Ub, no nws ua npej toj siab pom huab na no. Rov qab los nag thiab. Ub, tim no lawv rau kub los. Tim no lawv rau kub na. Tej lawv muab tshuaj tso yom. Tim no tso tshuaj rau, tso tshuaj rau cov kub tim no. Ces lawv tso tshuaj cov kub tawm na. Tas twb puag pem tej roob no li. Khawb ua kub khawb ntau tiag. Tim no ces lawv kaus tej tim no rau kub, tso ces lawv rau kub na. Roj na, thaum roj loj tiag tiag. Tej no ces lawv tej qub teb na, ces suav tuaj muaj kub na, tuaj khawb kub. Qhov kub tej uas nyob zaj puag tim no na, khawb coj los tsau na, tsau dej, tsau kub. Rooj hav no siab kawg thiab. Tuaj ua kub na, tej roob no ces ua khawb tag li, khawb ua kub na. Txog tej roob saum no pom deb tiag tiag, zoo nkauj tiag tiag tej roob saum no na, xis nyob kawg thiab na. Tej no tej teb, tej roob no mas, tej tog saum no mas laj siab lug. Hnub no lub puas tas rub los rub tsheb, ces txog saum no mas zoo nkauj tiag. Tej roob hav ces ntsuab xiab na. Cov yaj lawv khaws los nws muaj nws na. Tuaj no tsis yog nej tuaj ua thiab los? Lawv tuaj ib co tab sis cua loj ces ya tas, lawv ua ib lub tab sis cua loj ces ya tas na, ces rov qab thauj tuaj ua na. Teb Hmoob Nab Xais na, Tej roob hav no ces ua tas li xwb. Lawv tuaj laib co tab sis cua loj dhau ces cua muab ntsauj ces tshuav ces ya tas li. Ya tas no ces tseem thauj tsheb no tuaj, ces tseem tsaws ces rov qab ua dua no. Ua yam cov pem no tsis foom. Lawv laib rau qhov no ces cua loj ces cua muab ntsauj ces ya tas li, puas tas no, ces rov qab tuaj ua dua. Lawv tuaj ua laib no ces cua muab ntsauj ces ya tas rau hauv no li.